Anini a palapaten o piilisinan no kasaniyaro' a maherek a miilisin ira ko napipakelang no kasaselal. Nika ano dodoen to sowal no mato'asay i 'ayaw awa ko napakelang sanay no mita a sowal. Ano maherek to itiya misaloma', ano maherek to mipanay, mali'alacan ko sowal no mato'asay. Nika anini, ira to ko mita a pidaoy to sowal no Taywan, kani tini tona miwangkang sanay no mita a sowal. Ano po'elacen ko napakelang sanay a sowal i, i 'ayaw. Ano ira ko nacimapatayay no nalaloma'. 'Aloman ko napalinaay tayni itini a micohong a patihi sa, maherek a mitadem i pakelang han no mita o papokoh tona demak. Ira itini ko napikimad no nani Ofad singsi pakayni itini tona pakelang sanay a sowal. O ma'oripay tala Tawa to riya, pahowadan to saka'orip. Sa itiya ho, awaay ko pakelang sanay no mato'asay, ano maherek to misaloma', ano mimaan to maherek to mipanay, mali'alac saan ko no to'as ho. Itiya ho kaemang ho matengil koni, tayra to kalakapahan to no mako i. Awaay to a matengil ko mali'alac sanay. Sato to o pakelang, ano misaloma'. Miwangkang sasa ko sowal no mato'asay paherek to loma', maala to ko caciyaw no Taywan saka. Ano masato pisaloma', ano miwangkang, ano sa. Deng to o loma' asa to mitangtangay to sikaen, ano mipacok, pacok. Caay pitangtang to hemay saka, oya mipadangay a finawlan ansa o malinay i. Patemeng sa minokay miala to hemay saka. O halikaenay a tamdaw a kakapah o roma tosa a pelad ko mikaenan no tiyaay ho matira, caay ka pilokakawa ko loma' a mipatala to hemay deng asa o dateng ko katangtang nara matiraay ko mali'alac hananay no Pangcah ho ka sato pakelang han to sowal. Ano tooren ko pakelang hananay no sowal no to'as ho. Deng ira ko mapatesay no loma', maherek a mina'ang to tireng nira dafak, mipakelang ko loma'. No pakelang, o pakaen, o pingodo to fakifaki, to fa'ifa'i sanay ko sa'osi no to'as ho. Itiya ho ano ira ko adadaay no mato'asay. Saka masadak no anini o wawa patay to, itiya ho deng o mato'asay mapatayay itiya ho. Saka ira ko adadaay no niyaro'. Caay ka, ca miraod ko nangraay to a widang, a selal patihi, sa ano cecay lipay ko adada nira, cecay lipay, ano cecay folad, cecay folad. Ta, ira pitolasan no saselaan nira. Saka, itiya ho, mapatay ko patirengan no mita o Pangcah. Caay pitafesiw to tolo a romi'ad. Cecay anini mapatay dafak, matadem to, saka, maherek mitadem, pakelang ko laloma'an saka, wawa no laloma'an, ano mamafacal ko riyar, tara i riyar i micelem, ano awa ko riyar, tara i 'alo misi, sa ko Pangcah, o fafahiyan i, tara i lotok i dateng, caay ka pi'aca to dateng itiya ho mato'asay. Ano caay ka lowaden haw, caay ka laheci ko demak. Sanay no sa'osi no to'as ho to pakelang hananay. Anini sato pakido, sato o mama mikelang. Mansosoy ko wawa, mangi ko wawa, dafak pakelang sato. Marawraw to awaay to ko, ya, maanen to hakini sa, ko mako misaharaterateng inian. Saka hapinangen ta o fangcalay, o kalipahakan a paherek, o mali'alac, tiraay. No mapadesay pakaen to fakifaki, to fa'ifa'i, to irairayay a mato'asay, pingodo sa iranan o piaray to faloco' no loma' sa pakelang, sowal no to'as ho. O ma'oripay tala Tawa.